나디 호만딜이야. 아주 어 아니 말고 야르치세모 신시 난겐게 파조 긴류이데 준보도 주만나보다 다는 신기지 러르게 신예 남바. 다는 신기지 대바도 데메기 김바 보모 요소 서버로야. Więc chciałbym powitać wszystkich, którzy słuchają nas dzisiaj przez internet. Witam Tulku, witam mnichów, mniszki. Chciałbym wam wszystkim przekazać ciepłe też i daleko ode mnie. Dzisiaj mamy drugi dzień naszych nauk, tegorocznych nauk Mar Ngok i zaczęliśmy omawiać przedwczoraj 10 punktów dotyczących 10 niedozwolonych działań i będę dzisiaj o tym mówił dalej. Kiedy mówimy o tych 10 punktach, o tych 10 działaniach i tym, czy są dozwolone, czy nie, to mamy kilka tematów, które należy tutaj poruszyć w ramach tego. Przynajmniej 5 różnych tematów, które należy tutaj poruszyć. Mówiliśmy już o takim ogólnym tle historycznym, mówiliśmy o konkretnym incydencie, który do tego doprowadził. Mówiliśmy o tym, jak zebrała się Sangha w Vaishali, żeby przedyskutować tych 10 punktów. A teraz przejdziemy do tego, w jaki sposób omawiają te wydarzenia i te 10 punktów przekład tybetański i teksty palijskie. Jeśli chodzi o teksty palijskie, to przede wszystkim chodzi o Kantakę Theravady. Są oczywiście również inne teksty Vinay, które mówią nam o tych 10 działaniach. Więc różne szkoły i Vinaje różnych szkół mówią o tych 10 punktach, ale nie mamy czasu, żeby omówić wszystkie. Więc dzisiaj przejdziemy do Theravady, do tradycji Theravady i do Mula Sarvastivady, tradycji tybetańskiej i porównamy, jak te dwie tradycje mówią o tych 10 punktach. Zacząłem o tym mówić już przedwczoraj. Chciałem omówić każde z nich, żeby były one w miarę dla nas jasne. Więc zobaczmy sobie w tabelce mamy porównanie wersji Kantaki z Theravady. Więc według tej wersji pierwsze działanie dotyczy zatwierdzenia trzymania soli w pojemnikach. Według wersji tybetańskiej w tym miejscu jest po prostu inny. Mamy tutaj inną kolejność i ta legalizacja soli, czy też to zatwierdzenie soli jest jako punkt 4. Więc tutaj mamy porównanie tych samych działań, tak jak one są w tych dwóch tradycjach opisane i no i właśnie jest inna kolejność. Więc ja tutaj daję kolejność, jak pokazuje ją tradycja Theravady od punktu 1 do 10 i tutaj przeciwstawiamy sobie temu wersję tybetańską. A więc jeszcze raz, pierwszy punkt w tradycji palijskiej to jest zatwierdzenie soli, a to jest punkt 4 w tybetańskiej tradycji. Więc o co chodzi z tą solą? Jeszcze raz do tego wróćmy. Więc czasami są takie miejsca, gdzie soli nie ma albo jest trudno dostępna. I pojawiało się pytanie, czy w związku z tym, czy osoby, które mieszkają w takich terenach mogłyby, czy pozwolono by im przechowywać tę sól
ponieważ na ogół jest na co dzień jest trudno dostępna. I mnisi bikszu żyją z jałmużny. W związku z tym to pożywienie, które dostają mnisi i mniszki, powinno być spożyte tego samego dnia. Nie ma możliwości, Winaja nie pozwala im przechowywać resztek tego jedzenia. Nie wolno im na drugi dzień zjeść tego pożywienia. Jest to tak zwany upadek związany z przechowywaniem pożywienia. Ale sól różni się trochę, ponieważ sól jest bardzo ważna w diecie i nasze ciało jej potrzebuje, więc konieczne jest, żeby ta sól była. No i jeżeli ta sól jest niedostępna czasami albo bardzo trudno dostępna w niektórych miejscach, ponieważ jest ona nam konieczna, pojawiła się kwestia, czy jeżeli mamy dostęp do soli i przewidujemy, że być może za jakiś czas tej soli nie będzie, czy jest możliwe, niektórzy bikszu po prostu poprosili o to, czy mogliby tę sol w związku z tym przechowywać. Tutaj nie wiemy do końca, czy akurat Wajsiali było takim miejscem, gdzie było trudno o dostęp do soli dla tychże mnichów z tamtego miejsca, ale ogólnie można powiedzieć, że właśnie to był problem. Sól jest bardzo ważna dla naszego organizmu i utrzymanie tej soli, zatrzymanie tej soli, przechowywanie jej mogłoby pomóc. I to było po prostu coś, co się przewijało, co się co jakiś czas pojawiało. I być może, gdyby Buddha jeszcze żył, być może zrobiłby tutaj dla tej soli wyjątek i pozwoliłby ją przechowywać, w przeciwieństwie do pozostałych rodzajów pokarmów. Być może również na przykład Buddha pozwolił przechowywać lekarstwa, które niektóre osoby muszą brać przez całe życie. No i kwestia właśnie jest tego, czy również sól można było zaliczyć do takich substancji, którą można przechowywać. Więc wydaje mi się, że to był bardzo ważny powód, dla którego pojawiła się ta dyskusja. Więc to był pierwszy punkt. Zatwierdzenie możliwości przechowywania soli w pojemnikach z rogów. Drugi punkt według tradycji Theravady to jest tak zwane zatwierdzenie dwóch palców. To jest takie określenie bardzo tutaj, taki tytuł tylko. W tradycji tybetańskiej to zatwierdzenie dwóch palców jest jako punkt 6. Znowu tutaj kolejność jest inna. O co chodzi z tymi dwoma palcami? Już o tym troszkę mówiliśmy. I mówiliśmy o tym, że według Vinai palijskiej te dwa palce odpowiadają długości cienia, który pojawia się na zegarze słonecznym, kiedy mija godzina 12 w południe. Jeżeli cień po godzinie 12 jest jeszcze mniejszy niż długość tych dwóch palców, to być może w tym okresie nadal można jeszcze spożywać posiłek. I tego dotyczyła prośba i pytanie, czy można spożywać posiłek w tym okresie, w tych minutach, które są już po południu, ale jeszcze nie przekroczyły tej długości dwóch palców na zegarze słonecznym. Tak mówi o tym tradycja palijska. Więc możemy w ten sposób to rozumieć. I generalnie chodziło tutaj o poluzowanie tej reguły dotyczącej spożywania jedzenia po południu. Więc jeżeli południe już minęło, ale można było jeszcze przez te tak zwane dwa palce czasu jeść, to niektórym by bardzo pomogło.
Natomiast winaja tybetańska mówi nam troszkę coś innego. Więc paliska tradycja opisuje te dwa palce w kategoriach czasu. Natomiast natomiast tradycja tybetańska mówi tutaj o resztkach, o pozostałościach posiłku, który został i że te pozostałości można było jeszcze jeść w ciągu tego okresu 2 palców. Jeżeli na przykład bikszu powiedział, ja już zjadłem swój posiłek, ja już dzisiaj skończyłem jeść, ale to, co zostało po tym jego posiłku, to były tak zwane resztki. I jeżeli jakiś bikszu już zjadł posiłek i kiedy już wstał, jeżeli coś zostało, to nie mógł już więcej spożywać tego, co zostało, niezależnie i nie mógł również spożywać posiłku, który znowu przynieśli darczyńcy, jeżeli to były owoce czy coś innego, to potem jak dany bikszu wstał, to ani resztek, ani nowo przyniesionego przez darczyńców pożywienia nie mógł jeść. No ale nie można też było tego przechowywać na dzień następny. Więc pytanie dotyczyło tego, czy więc mogło to być więc taki darczyńca mógłby być zawiedziony tym, że mnich nie przyjął od niego pożywienia, ponieważ już tego dnia nie mógł jeść. Więc mogło to stworzyć pewien problem. I byłoby to problem z punktu widzenia nagromadzenia zasługi darczyńcy. Więc ewentualnie można było, istnieje taki rytuał dotyczący resztek. Można było wykonać ten rytuał i po takim rytuale resztki, czy też dodatkowo przyniesione przez darczyńców pożywienie mogło być nadal rozparcelowane, rozdane członkom sangi, ale jest to bardzo skomplikowana procedura, która wymaga wielu kroków. A więc, żeby była mniej skomplikowana, można było dopuścić znowu ten okres 2 palców po południu. Więc to jest w tym momencie, kiedy mówimy o tych 2 palcach oznaczających czas, ale nie jest wykluczone, że mogło to też oznaczać dosłownie 2 palce, ponieważ w Indiach jadło się palcami, jadło się rękoma i być może chodziło tutaj również o jakiś sposób jedzenia, który nie był właściwy. Ponieważ nie można na ogół jeść tylko jednym palcem. Minimum 2 palce potrzebujemy do jedzenia. Być może potrzebujemy przynajmniej kciuka i środkowego palca, albo kciuka i innego palca, żeby podnieść fragment pożywienia i go zjeść. Więc przynajmniej 2 palce są potrzebne. Więc nie jest wykluczone, że mogło chodzić o to, że jeżeli normalnie posiłek zjadano dłonią, wszystkimi palcami, ale jeżeli po zjedzeniu tego posiłku nadal były resztki, albo też przynoszono nowy posiłek, to być może chodziło o to, żeby poluzować regułę, która nie pozwalała już iść więcej i można było zjeść odrobinkę chociaż, czyli tak jakby w przenośni, że tylko 2 palcami.
że tylko 2 palcami. Tę odrobinkę jeszcze mógł mnich czy mniszka wziąć i zjeść. Być może o to chodziło. I chodziło o to, żeby poluzować reguły i sprawić, żeby można było jeszcze choć trochę zjeść, co pomogłoby na przykład nie obrazić sponsorów. Więc jest to dość skomplikowana kwestia. Przejdźmy do punktu 3. Tutaj mamy w tradycji Vinaya Theravady, chodzi o jedzenie w innej wiosce. W tybetańskiej tradycji jest to nazywane zatwierdzeniem drogi i jest to punkt 5, czy też jedzeniem w trakcie podróży. Kiedy bikszu już mieli swój posiłek w klasztorze, czy w miejscu, gdzie przebywali, i udawali się do kolejnej wioski. I jeżeli tam spotykali ludzi i ci ludzie ofiarowali im jedzenie, więc było to inne miejsce. Najpierw byli w swoim klasztorze, czy w swojej siedzibie, a potem poszli w inne miejsce. Jest to zupełnie inna wioska, zupełnie inny teren i tam znowu ofiarowano im pożywienie. Więc to jest jeden sposób rozumienia tego problemu. Ale być może chodziło o to, że jeżeli mnich już zjadł swój posiłek, a następnie wyszedł z wioski i znowu poza wioską, po drodze ktoś im ofiarował posiłek, albo gdy ten mnich znalazł się na przykład w środku lasu i tam było coś do jedzenia. I czy byłoby w porządku, żeby tam, w tym innym miejscu, znowu spożyć posiłek? Ponieważ nie można zjeść drugiego posiłku w tym samym miejscu, zabrania tego Vinaya, ale pytanie dotyczyło i prośba o zatwierdzenie czy poluzowanie reguły dotyczyło zmiany miejsca. Więc znowu kolejny, 4. punkt dotyczy zatwierdzenia miejsca, a w tybetańskiej tradycji to jest zatwierdzenie okrzyku Alala i jest to tam punkt 1 w tybetańskiej tradycji. Więc o co tutaj chodzi z tą lokalizacją, czy z tym miejscem? Więc według Vinai Palijskiej mnisi i mniszki mieszkali w takich społecznościach, które były ograniczone w jakiś sposób, miały jakąś granicę i razem przyjmowali sodziąg, razem też dyskutowali różne kwestie. W tradycji tybetańskiej tutaj ten punkt określa się jako zatwierdzenie okrzyku Alala, ale z kolei tłumaczenie chińskie tych samych tekstów, które mamy po tybetańsku, mówi, mówi o tym, że jest to inaczej sformułowane, ale ma podobne znaczenie, czyli zasadniczo to samo znaczenie. Więc kiedy bikszu w tamtych czasach mieszkali razem, to ten teren, na którym mieszkali, ta ich społeczność, nazywano to w sanskrycie awasa. I ta awasa miała bardzo konkretne granice, ale w tych granicach ten teren mógł być czasami bardzo duży. I na tym terenie, na terenie tej awasy mogła być jedna społeczność, ale mogło być też kilka różnych mniejszych społeczności mnichów i mniszek. Więc jeżeli ten teren był duży, to czasami w tych różnych społecznościach, tym różnym społecznościom Sangi trudno byłoby się razem spotkać. Więc nazywano taką sangę znajdującą się na terenie
takiego terenu nazywano sangą lokalną. Natomiast sangi znajdujące się na innych terenach nazywano sangą 4 kierunków. Więc taka sanga lokalna, jeżeli ona jest na terenie jednego terenu, to na ogół powinna Sojong i wszystkie rytuały wykonywać razem. Ale jeżeli na terenie tego terenu ta sanga lokalna była rozłączona na kilka różnych społeczności, trudno byłoby im się tak czasami spotkać. Więc pytanie było tutaj tak naprawdę o harmonię i spójność sangi. Wszystko ta sanga generalnie na danym terenie, na danym obszarze, awasie, robi razem. Ale jeżeli ich jest po prostu zbyt dużo, tych społeczności, czy jest możliwość, żeby ten Sojong nie był przyjmowany wspólnie? Czy jest możliwość, żeby decyzje i dyskusje były podejmowane nie razem? Bo jeżeli te społeczności nie mogą się zejść, no to jest to po prostu bardzo trudne fizycznie. Natomiast więc mnisi zapytali, czy mogą przyjmować Sojong, czy mogą podejmować decyzje w swoich tych jeszcze mniejszych społecznościach na terenie danej awasy. Ale tutaj Vinaya generalnie zakazywała tego, ponieważ mogłoby to być oznaką takiej wczesną oznaką dysharmonii, niezgody i przyszłej schizmy. Więc chodziło o to, czy z jednej strony można na to dozwolić i uczynić to wszystko łatwiejszym, ale z drugiej strony jest wtedy niebezpieczeństwo, że pojawi się niezgoda i rozłam. Nie wiemy, co dokładnie mówiła Vinaya sprzed rozłamu na 18 szkół. My mamy tak naprawdę dostęp tylko do Vinai po tym podziale na 18 szkół. Więc dyskusja za czasów podziału na... Więc mamy tę regułę, która nie zezwala na podejmowanie decyzji i przyjmowanie Sojongu rozłącznie, ale być może są jakieś wyjątki od tej reguły. Więc to jest coś, co należy w tym momencie, być może przed tym, jak pojawiło się 18 szkół, być może w tamtym okresie wszyscy w sandze musieli zbierać się razem, żeby przyjmować Sojong i tak dalej. A być może po podziale na 18 szkół te zasady, które początkowo, czy te działania, które początkowo były niedozwolone, być może stopniowo stawały się dozwolone, rozluźniały się, ale nie wiemy tego na pewno. Piąty to jest zatwierdzenie radowania się i ten sam punkt po tybetańsku jest jako drugi. Więc w Vinai palijskiej
Więc w tradycji palijskiej mówi się, że członkowie Sanghi mogli podejmować różne decyzje i wykonywać rytuały w różnych społecznościach, a kiedy później się zebrali razem, prosili o zgodę, aby pewne podjęte decyzje zostały zaakceptowane przez całą Sangę. I prosili o zgodę. Jeżeli zgoda została udzielona w jednej takiej lokalizacji, czy w jednej takiej społeczności, to pytanie, czy ona będzie obowiązywała, kiedy wszyscy bikszu zbiorą się razem, a tak nie było. Więc mnisi i mniszki w różnych lokalizacjach określili pewne zasady, czy podjęli pewne decyzje, a następnie zbierali się razem i mówili pozostałym, my zdecydowaliśmy to, zdecydowaliśmy tamto i proszę dajcie nam, pozwólcie nam, żeby to w ten sposób wykonywać. To jest bardzo podobna kwestia do tego, co mówiliśmy wcześniej o tym, że sojong, czy podejmowanie decyzji odbywało się, czy jest w ogóle dozwolone, by odbywało się w różnych lokalizacjach, gdzie nie ma czasu, czy nie ma możliwości, żeby prosić o zgodę wszystkich innych mnichów z całego tego obszaru. I dopiero kiedy wszyscy się zbiorą, ogłaszają, że my zdecydowaliśmy to albo tamto i prosimy pozostałych bikszu i bikszunie o to, żeby nam na to pozwolono. Czasami po prostu nie było wyboru, trzeba było w ten sposób działać. Punkt 6 dotyczy zatwierdzenia tradycji, tradycji postępowania. Vinaya palijska mówi tutaj, w tradycji tybetańskiej, w tradycji tybetańskiej mówi się o zatwierdzeniu postępowania. W tradycji Vinai bardziej o zatwierdzeniu tradycji, w tradycji tybetańskiej o zatwierdzeniu postępowania. Więc chodziło o to, że w przeszłości jakiś Khenpo dał nam pewne ślubowania i on robił to w konkretny sposób i postępował w konkretny sposób, miał pewną konkretną tradycję. Nauczał nas i czy jest w porządku, żeby wykonywać praktykę dokładnie tak samo, jak on to robił, jak tamci mistrzowie to robili. Więc Mula Sarvastivada mówi, że nie można kategorycznie stwierdzić, czy jest to zawsze dozwolone, czy też jest to niedozwolone. To wszystko zależy od okoliczności. Jeżeli postępowanie mistrza było zgodne z Vinają, to można to robić. Jeśli jest niezgodne z Vinają, nie powinniśmy tego robić. Dodatkowo Mula Sarvastivada mówi, że chodziło tutaj w tym punkcie chodziło o to, czy jest dozwolone. Czyli nie chodziło według Muly Sarvastivady do końca o to, czy należy tutaj postępować zgodnie z tym, jak postępował nauczyciel, ale chodziło tutaj o to, czy można kopać ziemię gołymi rękoma lub też czy można komuś nakazać kopanie ziemi gołymi rękoma. I według pomniejszych tematów Mula Sarvastivady jest to niezgodne z Vinają, jest to 73. upadek, to znaczy to kopanie ziemi gołymi rękoma. A więc zatwierdzenie tradycji, czy też zatwierdzenie postępowania, tutaj jest rozbieżność między jedną tradycją a drugą.
Ale być może chodziło tutaj w jakiś sposób również o postępowanie mistrza. Być może Kenpo, być może mistrz kiedyś tam, jakiś mistrz kopał ziemię gołymi rękoma i uczniowie to zobaczyli. Czyli fizycznie, faktycznie coś takiego się wydarzyło. I jeżeli uczniowie to zobaczyli, ponieważ generalnie bikszu nie wolno kopać rękoma w ziemi, ale jeżeli oni zobaczyli, że jakiś kempo, jakiś mistrz to robi, to zadali pytanie, czy można tak, skoro mój mistrz, mój kempo to robił, czy również my możemy kopać ziemię gołymi rękoma? Więc być może jest tu jednak związek. Więc jeżeli w ten sposób na to spojrzymy, to Mule Sarvastivada i tradycja palińska jednak są zbieżne. Jeżeli natomiast nie widzimy tego związku, to zobaczymy ten punkt jako rozbieżny. Więc pytanie zasadnicze, można powiedzieć, jest, czy cokolwiek robi nasz mistrz, nasz guru, nasz kempo, czy my również możemy to robić? Być może Przeor, być może Kenpo robi coś, co wydaje się, że przeczy zasadom Vinai, ale jednak to robi. I teraz pytanie, czy my, bikszu, również możemy to robić? Więc tak naprawdę ta tradycja tybetańska czyni ten punkt dość jasnym. 7. punkt dotyczy zatwierdzenia maślanki. Znowu tak hasłowo, zatwierdzenie maślanki. Ponieważ z mleka możemy dużo rzeczy uzyskać, więc jeżeli mamy maślankę, to ona może być w takim stanie, kiedy jeszcze się nie ścięła, albo już się ścięła. I teraz znowu, tradycja tybetańska mówi, że tak naprawdę chodzi tutaj o zatwierdzenie mieszania różnych napojów, czy zezwolenie na mieszanie różnych napojów. W tradycji palijskiej jest mowa o tym, że po zjedzeniu posiłku czy bikszu po zjedzeniu posiłku mogą jeszcze napić się maślanki, która już nie jest mlekiem, ale jeszcze nie ścięła się. Jeszcze nie jest to taki jogurt. Ale niektóre winaje mówią tutaj czy zadają pytanie, czy można mieszać napój z miodem, z cukrem i tym podobne. Czy można to robić? Czy można go spożywać bez wykonania tego rytuału resztek, pozostałości? Czyli innymi słowy, czy można go spożywać w nieodpowiednim czasie? Więc według Vinai mleko, jogurt, miód to są takie lekarstwa tymczasowe, więc można je brać, można je przyjmować tylko przed południem. I również należy wykonać ten rytuał resztek, pozostałości, ale nie jest jasne, czy można je mieszać i spożywać w nieodpowiednim czasie. I to nie było jasne. To nie było jasne dawniej, nie było to jasne dla tych mnichów w Wajsiali, więc oni mieli nadzieję, że można mieszać te napoje i można je spożywać, na przykład z cukrem. I czy są takie momenty, czy jest taki okres, czy jest taki czas, kiedy można mieszać i je spożywać? Czyli czy można spożywać coś, co jest mieszanką czegoś, co jest dopuszczalne w danym momencie, z tym, co jest niedopuszczalne? Więc to generalnie ci mnisi próbowali jakby znaleźć sposób, jak spożywać te napoje bez konieczności wykonywania rytuału pozostałości. Punkt 8 to jest zatwierdzenie
Dżalogi. Dżalogi to jest słowo palijskie i dżalogi oznacza sok palmowy. I to jest to samo, co zatwierdzenie choroby, mówiąc w skrócie, zatwierdzenie choroby, czyli zatwierdzenie przyjmowania pewnych substancji w czasie choroby. Chodziło o rodzaje alkoholu. I dżalogi fermentował. Ten sok palmowy fermentował i pytanie było, czy... Więc najpierw mamy sam taki czysty sok z tej palmy i czy można go spożywać, kiedy jeszcze, czy można spożywać ten niesfermentowany sok, czy też, jeżeli on już sfermentował, jeżeli jest alkoholem, czy można go rozcieńczyć wodą i spożywać? Tak mówią niektóre szkoły. W tekstach palijskich wymieniane są dwa rodzaje alkoholu o nazwie sura i madża i też znowu pytanie, czy jeżeli one nie są takim silnym alkoholem, mocno sfermentowanym, a jedynie trochę sfermentowanym, czy można go pić? Albo czy można ten alkohol rozcieńczyć wodą i wtedy go wypić? Natomiast w tradycji Mulasarvastivady jest mowa o tym, czy jeżeli bikszu, który jest chory, potrzebuje napić się tego alkoholu jako lekarstwa, to czy po rozcieńczeniu z wodą może to zrobić? Jest zasadniczo jasny punkt. Jest zasadniczo jasny punkt, tylko dwa rodzaje jakby sformułowania. Według jednego sformułowania chodziło o jakby stopień sfermentowania tego alkoholu, a według drugiej wersji o to, czy alkohol może być rozcieńczany i spożywany jako lekarstwo. Czyli sok palmowy w tym wypadku, jeżeli jest jeszcze niesfermentowany albo nie w pełni sfermentowany, czy to już jest, czy można go jeszcze wypić? Dzisiaj wielu badaczy mówi, że po prostu ci mnisi chcieli pić alkohol. I tak naprawdę nie chodziło o żadne trudności, które mieli tutaj z tymi zasadami Vinaya, tylko po prostu według niektórych badaczy jest to po prostu kwestia tego, że niektórzy bikszu chcieli po prostu pić alkohol. No i być może chodziło o to, żeby zrobić również przyzwolenie dla tych, którzy są chorzy i potrzebują tego alkoholu jako lekarstwa. Na przykład w medycynie tybetańskiej czasami łączy się lekarstwa z alkoholem, żeby ich moc była lepsza. Punkt 9 mówi o zatwierdzeniu mat, które są nieoprzyte. I również ten sam punkt mamy jako punkt 9 w tradycji Mulasarvastivady, a więc chodziło o to, że kiedy się szyje maty, na których siedzimy, jest pewien rozmiar, który jest przepisany. I również jak duże powinny być, chodzi o to o przycie. Więc czy można te maty robić, szyć bez konieczności kierowania się regułami, jak duża musi być ta mata. A więc w palijskiej Vinay był przepis opisany w 89 upadku, gdzie mówi się właśnie o pewnym konkretnym rozmiarze, który jest przepisany. I to samo mówi zresztą tybetański tekst, że długość powinna być na 2 palce sugaty, szerokość na 1,5 palca sugaty, natomiast
Natomiast te naokoło powinno to być obszyte. I jeżeli te rozmiary są za duże, to należy tę matę przystrzyc, przyciąć. Więc pytanie było, czy jeżeli mata jest obszyta, to ona musi mieć rzeczywiście taki rozmiar, jak jest to podane, ale jeżeli ona nie jest obszyta, nie ma tej obwódki, to czy może być dowolnego rozmiaru? Punkt 10 to jest punkt wspólny dla obu tradycji, czyli kwestia przyjmowania złota i srebra. Tutaj pytanie jest oczywiście, czy mnisi i mniszki mogą przyjmować złoto i srebro. Zasadniczo Vinaja mówi, że jest to niedozwolone i jest to poważny upadek. Jest to wymienione jako jeden z upadków, ale społeczeństwo się zmieniało. Społeczeństwo w Indiach się rozwijało i robiło się coraz bogatsze. Czy to mnisi mieszkający samodzielnie, czy mnisi mieszkający w ramach sangi, trudno było im i coraz trudniej było im żyć bez pieniędzy. Dzisiaj, jeśli nie mamy pieniędzy, to jest właściwie niemożliwe. Nic nie możemy zrobić bez pieniędzy. Więc nieposiadanie pieniędzy jest poważną trudnością. Więc wydaje się, że nie było wyboru, tylko trzeba było rozluźnić tę regułę Vinai, która nie pozwalała na trzymanie pieniędzy, w tym wypadku złota i srebra, więc trzeba spojrzeć na to przez pryzmat konkretnej sytuacji. Więc 700 arhatów podczas tej debaty w Vaishali zdecydowało, że to nie jest dozwolone, ale no, to społeczeństwo indyjskie rozwijało się w kierunku właśnie takim, że niektórzy darczyńcy nie tylko dawali pożywienie, ale dawali również złoto i srebro. My dzisiaj nie mamy koniecznie, nie zawsze musi być to złoto i srebro, ale przecież dajemy pieniądze jako datki. I tutaj to jest poważna sprawa i należało to bardzo dobrze przedyskutować i przemyśleć. Więc to tak pokrótce tych 10 punktów, na czym one polegały. Teraz chciałbym powiedzieć o tym, jakie były efekty tej dyskusji na temat tych 10 punktów, czyli jakie były efekty Rady w Vaishali. Co ustalono? Więc mówimy tutaj o 10 niedozwolonych działaniach, które wykonywali mnisi z Vaishali. No i 700 arhatów zdecydowało, że te działania nie są dozwolone rzeczywiście. I 700 arhatów stwierdziło, że jeżeli bikszu wykonują te działania, jest to upadek, jest to niedozwolone. W tradycji tybetańskiej mówi się, że starszy, czy też arhat Jasia zapytał Sarvakamina, arhata Sarvakamina i po kolei pytał o konkretne punkty. Dlaczego mówienie alala jest niedozwolone? Dlatego, że za czasów Buddy w mieście Champa znalazł się ten gang, czy ta banda 6 mnichów i oni to robili. Oni wykrzykiwali alala i stwierdzono w związku z tym, że jest to niedozwolone. Jest to jedno z wykroczeń. I większość tych niewłaściwych działań jest kategoryzowana jako upadki. Według współczesnych badaczy
jeśli chodzi o te 10 punktów, pytanie jest, czy wszystkie 10 działań to są naprawdę poważne rzeczy. Tak naprawdę przyjmowanie złota i srebra, czy też przyjmowanie decyzji za pomocą radowania się, jedzenie po południu, przyjmowanie socjongu w jednej lokalizacji, czy też podejmowanie decyzji, jeśli tylko kilkoro mnichów jest obecnych. Te zasady były ważne, ponieważ one wpłynęły bardzo na rozwój Sangi. Dlatego, że jeżeli one były poluźnione, to więcej osób być może chciało przyjść do Sangi. Pozostałe zasady natomiast są takimi zasadami pomniejszymi i nie są aż takie ważne. Więc cała dyskusja zaczęła się od tego, że owi Bikshu z Vajjayapura, z Vaishali, oni zaczęli praktykować te niedozwolone 10 działań i twierdzili, że są one zgodne z dharmą, ale Arhat Yasia uważał, że one są niezgodne z Vinają. Nie są zgodne z Vinają, nie są zgodne z dharmą i wyjaśnił dlaczego. Ale jedna tylko osoba, która to im wyjaśnia, dlaczego to jest niezgodne z dharmą, to za mało. I dlatego postanowiono i Jasia postanowił zgromadzić więcej arhatów, żeby przedyskutować te kwestie. I polegało to na tym, że zadawano pytanie i na to pytanie udzielano jednej odpowiedzi i w ten sposób ustanowiono reguły, czy też ustanowiono, co jest dozwolone, a co nie. Spotkali się tam ludzie, którzy uważali, że te rzeczy są zgodne z dharmą i ci, którzy uważali, że są niezgodne z dharmą i ostatecznie stwierdzono, że one są niezgodne z dharmą. A więc 700 arhatów to byli ludzie, którzy uznali, że one są niezgodne z dharmą, nie są to zachowania dopuszczalne i więc to stwierdzenie czy uznanie tych 10 działań za niezgodne z dharmą jest tak naprawdę pewną korektą czy uzupełnieniem do Vinaya Pitaki i to jest największy efekt tej rady w Vaishali. Więc tradycje szkół Sthaviravady właśnie tak opisują drugą radę, czyli opisują je jako dyskusję na temat tego, czy 10 działań jest dozwolonych, czy też nie. Natomiast szkoła Mahasangika mówi zupełnie inaczej. Ona nie mówi o 10 niedopuszczalnych działaniach. Teksty Mahasangiki, które mamy dzisiaj jedynie dostępne w języku chińskim, mówi, że tak naprawdę to tam dyskutowano 5 dopuszczalnych działań. Dopuszczalnych, czyli dozwolonych, które są zgodne z dharmą, tak zwane 5 punktów Mahadevy. Więc teksty Mahasangiki nie mówią nam w ogóle o 10 niedozwolonych działaniach. Więc Sarvastivada, Mula Sarvastivada i inne szkoły mówią o 10 niedozwolonych działaniach, natomiast jeszcze raz Mahasangika mówi tylko o 5 dozwolonych działaniach i że tego dotyczyła dyskusja. Więc
Te dwie tradycje, Mahasangiki i Sthaviravady, różnią się co do tego, jaka była przyczyna zwołania tej rady. Według jednych było to przedyskutowanie 10 niedozwolonych działań, według drugiej tylko 5 dozwolonych działań. I Mahasangika mówi, że nie wolno przyjmować złota i srebra, więc tutaj również pod tym względem się zgadza z tym, co mówiliśmy wcześniej. Ale to jedyny tak naprawdę punkt, w którym się te dwie tradycje zgadzają. Musimy również zwrócić szczególną uwagę na to, że w czasie tej rady mieliśmy 700 arhatów i owych 700 arhatów byli uczniami Anandy. Ananda, jak wiemy, Ananda kiedyś miał taki pogląd, że być może niektóre z tych pomniejszych reguł mogą być poluźnione i że to powinno zależeć od miejsca i od czasu. Więc on był taki bardziej tutaj liberalny pod tym względem. I ci arhaci, którzy pochodzili z Wajsiali, mieli też takie bardziej takie luźne podejście do tego. Ale generalnie tak naprawdę większość arhatów jednak uważała, że tych 10 działań nie jest dozwolonych i ostatecznie tę opinię, że są one dozwolone, podzielali tak naprawdę ci mnisi, ci bikszu z Wajsiali, ci bikszu z Vidzi konkretnie. Więc miejmy również na uwadze to, że 700 arhatów to byli uczniowie Anandy. Wydaje mi się, że to jest dobre miejsce, żebyśmy na dzisiaj zakończyli wykład i będziemy kontynuować w piątek.